Fikani Mavyete. Lelo ndikufuna ndiyankhule ndi bwana His Excellency Professor Peter Mutharika. Fikani Mavyete. Lelo ndikuyankhula ndi munthu wankulu His Excellency Professor Peter Mutharika. Fikani. Ndithokoza kwambiri kuti nditayitana mwabwera. Ine nimachitenga chinthu chi cha mtengo wapatali. Pa Facebook pa timasewera timapanga nthabwala, koma pa Facebook pa ndi pamalo pakuti tingathe kumapagwiritsa ntchito bweresera progress. Ndiye ineyo namba kumakuza kunena kuti ndikufuna ndigwira ntchito ndi boma, ndikufuna kugwira ntchito ndi boma. Head. Koma nabwera kuzakuza kuti oloni munthu mmodzi sanapanga chani, sanapanga lichauti. Nditangotero ndinalandira ma phone call kuchokera kwa anthu akuluakulu boma kunena kuti zinalapika. Ife sitimadziwa, timaona ngati kuti iweyo ukugwira ntchito ndi munthu wina mboma. Ndi sitimadziwa kuti nangasi aliyese kunoko ali busy kupanga zake. Komene wateremu zakhala bwino ndithu. Zakhala bwino ndithu chifukwa ifeyo tikufuna kugwira nawe ntchito. Boma limene, right? Ndiye ineyo ndasangalala kwambiri kuti akuti ife timakupanga appreciate JB. Ingakhale a president amene amakupanga chani, amakupanga appreciate. Ndiye ukuona bwanji kuti ife tingagwira nawe ntchito bwanji. Ndine pokhala pansi wolingalira ndaona kuti ine sindili ku Malawi. Tinakhala ndili ku Malawi, bwenzi boma ndikugwira nayo ntchito munjira inanso. Koma chifukwa ndili kunoko, ndakhala kunoko kwa zaka. Ndagenda experience yambiri ku America kunoko. Njira yomwe ine ndingatumikire a Malawi pogwira ntchito ndi boma ndikupita ku embassy. Chifukwa chani? Zifukwa zake ndizi. Amalawi ife kwa zaka ndi zaka tikamayiona Malawian embassy timayiona ngati ndi office ya ambassador yopangira ma diplomatic duties. Diplomacy. Ndi mmene Amalawi ife takulira kumatani kumayiona embassy. Kuti munthu umanyamuka umakalowa mu office kumagwira ntchito zani za diplomacy. Izozo sizoona ya. Chifukwa kuti ino muone kuti sizoona, muone kunena kuti US embassy yomwe ili kuli language imangopanga zinthu za diplomatic zokha. Muona kuti EI US embassy ja anayika mmene muja kupanga exploit ma opportunities zonse amene angapanga ku Malawi. Do you know how much revenue the US embassy makes from Malawi? Mmadziwa kuti ni ndalama zingati zomwe US embassy imapanga kuma embassy kwa kucha? Ma visa fees, ma charge, ma application. Panonso akuti muzipita chani $15,000 for chani ati bond deposit. Koma ndi ndalama zingati zomwe zimachoka kucheni ku embassy.
Mukudziwa kuti embassy ni money making machine manager. Mukudziwa kuti embassy manager ndi forex making machine. Kodi ndinena kuti basi mwamba kuika misongo. Iya. Ine ndikukuza ndikunena kuti look at embassy ngati kopangira ndrama. Ku America kunoko kuli ma opportunities. Koma anthu ambiri sadziwa. Koma kuli ma opportunities. Kulowa kupita ku DC. Umakapanga exploit ma opportunities onse. Omwekedwa kuti kumene kucha. Kuli ma grant. Kuli ma scholarship. Kuli cultural exchange. Kuli ma fundraiser. Njira zambiri mbiri zomwe tingayuzire kubweretsa ndalama kuti ku Malawi. Chinthu china chomwe chili chofunikira choti muziwe nchonena kuti asset yayikulu ya forex ku Malawi ndi anthu amene ali ku diaspora. Anthu amene ali ku Malawi amene ali ku America kunoko ndi ochuluka kwambiri. Andi ndrama zimene amatumiza Malawi kunoko amene kunoko kupita ku Malawi ndi zochuluka. Staggering. Dear, why don't we use this resource from diaspora? Malawi kunoko kupanga ndrama. They are living well. They have got money. Bani sinima banga utilize Malawi. Last year, ndinakuza kulina kuti ine ndili connected ku America. Ngati simfuna mkhulupirira ema nimuone na ika list ya anthu. List ya anthu nyantayika anthu aja namba kusonkha ndrama. One by one. Tinasonkha ndrama zokwana 26 million. Zomwe tinagula ufa kutumiza ku Malawi kagawa kwa anthu otani wanthu osauka. What does that show? Shows leadership. Skills. Komaso anthu amandikhulupirira, they trust me. Chizophweka kunoko munthu kungotenga $50, $100, $200 kungompasa munthu osamkhulupirira. Anthu amadziwa kuti uyu alibe chani, libe chinyengo. And I was transparent. Ndinaonesa malisiti zonse komwe ndama zinapita mpaka chimanga chinakafika kuti ku Malawi mpaka na anthu osauka anachitani anachilandira. Which means kuti ineyo I'm connected to the Malawi amale kuti kundoko. Connections, they matter a lot. Matumiza munthu ku embassy kuchopanda ma connection. Fresh off the board. Sa kudziwa kuti America imeenda bwanji. Ine kunakhala zaka 15. Ndikudziwa exactly how America operates. I can help Malawians. Achinyamata kumene kukwanga pendule. Ine sindikufunira ntchito imene iyi chifukwa kuti ndikufuna kuti ndipeze zinthu. No. Ndikufuna ntchito imene iyi because that's how I can serve. I'm Malawi. Ndimene ngatumikire. I like to serve people. I love to serve the Malawians. I wish Malawi good. Chinkana nimauza anthu takuvotereni. Chifukwa ndimadziwa kuti inuyo you wish Malawi good. Two, I've got the passion. There's nobody more passionate than me. Tell me a person who is more famous here in America than me. Kwa ku Malawi. Watu wakhala zaka zonsezi ali kuti ali kunoko. Kumalawi kuli saying yonena kuti ukapita ku America osakumana ndi JB. Ndikuti sunafika kuti ku America. Munthu aliyense otchuka kambula ku America kunoko. Muzapite pa Facebook pake mukaone pawo ma comment. Moni kwa JB kumeneko, moni kwa JB kumeneko, moni kwa JB kumeneko, moni kwa JB kumeneko. Do not underestimate that. I can bring the diaspora together. We can do fundraisers. And ungatana ndipasa 26 million. Pande kopanda na minority. What about your backing? What if you put me in position somewhere to say, hey, this guy has got a backing and I'm going now to solicit for funds? Because I know all the way the opportunities are here in America. I know the people that are giving grants. I know that the people that are giving to the poor. I know them. I just need backing so I can help Malawians. Ku Washington DC kuja, imene ijayo,
There's no way inuyo kumaiko government munga malipire ndrama masala yantu mekujaku when that place can sustain itself. Office manager kumapanga ndrama. Office manager kumasegula ziseku. Cultural exchange. Import and export imeneyo. Branding Malawi. Putting Malawi on the map as a tourist destination. Having packages. Vacation packages. What about arts and crafts? Mesa kono kuli forex kuno. Mesa dizazi visa ndo kuli Malawi. Maiko anzatu akupanga tap in into the African American. If you buy simba banga chimosmos. And Malawi has benefited from the American culture, movies, music, fashion, sports, you name it. But there is no connection between the Malawians and the African Americans. Why? That's a big resource. The reason why we are poor is not because we don't have the right people in these places. So you ask me, send me to DC. Send me to the embassy. Malawi will change. The youth are going to benefit. Like I said, I can bridge the Malawians with the African Americans because I'm with the same culture. Ndili ku Malawi antamati Americano ameni. Americano. Kubwela kuna kusika pa airport andu kumango ndidusa osazindikira sokuti ne sine foreigner. Nkumazindikira ndi ne foreigner akandifunsa. I just blended in. Ghana inauza anthu ako ma African community utangate kumabwera kumazapanga seto kumene kucha ulele banje fisi mapanga zimenezo. Koza kuti ngati ndi $30,000 mu account bwera zopa citizenship. Kabena ulinda mama kuti bwera zopa citizenship. Do you know anthu angati amene amafuna kubwera kuzakhala ku Africa? Ine ntabwera kuno amatona ngati kuti ine ndi na stereotype. Wa ku Africa uyobwerera mbuyo. Utere. Koma kuona mavalidweyo, koma kuona ma actions yo, koma kuona chizungujo, nkuma kufunsa nsopana. Kodi ku Africa ko mavala zimenezi ne mavala. So unazizira kuti anazira ku Africa. Bas, munhu jalo nkupita kwapanga Google. Kwapanga YouTube. Kwamba kumaona ku Africa kuja kuti timona ngati ku Africa kuli anyani mikango taona na kwendesa magalimoto. Taona na mavala ma jeans. Kulisoma yonso kumeneko taonani chimodzimodzi ngati ife maklabu chani machiki magaya zakudya gogo nku chifukwa anthu amene wanamizidwa kuti ku Africa mukafa, ku Africa kuli njala, ku Africa kuli ife ono ndo bati mabwera ano besa propaganda yanyuwana iwa jakamamva za Africa azifuna kubwera kuti ku Malawi maisi pasida ule mutu. Kunena kuti ndiwako Malawi kukengana Malawi ingakhale anthu aku Africa amene akunongo akakufusa where are you from? Kunena Malawi amanyozesa. We have to stop that. We have to put Malawi on the map. We have to start to make money in the embassies. A lot of revenue. Do you know how much money we can save Malawi? Or someone zose boma lipanga, zose di boma lipanga. No. We have to work together. There, ndabwelaba, President, Professor, Arthur Peter Mutharika, kukuza kunena kuti, kuyambira siku day one, I've always been behind you. You are a man of integrity, and I am honored to be able to be part of your legacy, to be able to save Malawians with you. So, mukandifunsa kunena kuti iwe ndife tigwira ntchito bwanji ndakuwuzani tisinthe kumeneko chifukwa boma la America limadandaula pakatipa
Linadandaula kwambiri kulemba mpana chikalata mpaka na consulate ku America anapita mpana pa DV ya kumalawi kudandaula zomwe zikuchitika kuti kuma embassy. Ndiye please bwana tikayankhulana nkhani yake ikhala imeneyo chifukwa ine ndikufuna kutumikira Malawi. God bless you all. Have a wonderful evening. Thank you very much for taking your time.